Wah, apa itu? Gali lagi, gali lagi. Apa itu? Apa itu namanya? Sakit kenapa? Itu apa namanya? Ini apa namanya? Ini apa namanya? Mobil apa? Mobil polisi warna biru. Sok cari lagi mobilnya. Apa itu? Mobil. Mobilnya banyak nggak ada. Mobilnya warna apa itu? Apa itu? Bulldozer. Warna apa? Bulldozernya warna apa? Warna apa itu? Kuning. Cari lagi. Ya, ada matanya. Wah, apa itu? Eskava? Warna apa itu? Eskavatornya warna apa? Warna apa? Oh ya, merah hijau. Pinter. Apa itu? Apa itu? Mobil apa? Mobil truk. Warna apa mobil truknya? Iya, biru hijau. Cari lagi. Sok apa? Buka lagi. Apa? Coba ambil, gali lagi. Apa itu? Mobil Eskava. Warna apa itu? Banyak nggak ada. Warna apa itu? Iya, merah biru. Cari lagi. Cari lagi. Gali, gali lagi. Gali, gali, gali. Apa itu? Mobil apa itu? Mobil molen. Warna apa? Oranye sama apa? Warna sama warna apa? Hijau. Lanjut. Ada lagi nggak? Coba. Habis? Oh iya, habis. Sudah. Alhamdulillah. Apa itu? Ada lagi, satu lagi. Apa itu namanya? Mobil apa? Bukan damkar. Mobil truk. Mobil apa? Iya, mobil apa itu? Mobil truk. Mobil truk warna oranye sama apa? Hijau. Lanjut. Nggak ada ya, udah habis ya? Tidak ada, udah habis. Coba hitung mobilnya ada berapa yang kakak temuin. Itu. Nggak ada, udah habis kak. Hitung. Ya hitung dulu ada berapa. Oke. Ngomongnya baik-baik. Gimana ibu? Tolong kubur lagi gitu. Apa ini? So. Nggak boleh teriak-teriak, yang baik. Iya, sama siapa? Oke, dadah dulu.